Saya kan lagi sekolah. Nah, habis sekolah kan pas pulang sekolahnya saya janjian sama Chelsea main game. Nah, mamanya kan boleh itu, saya juga dibolehin. Ya, habis itu saya langsung aja mabar map di game Roblox itu. Game apaan ya? Game Brawlhalla. Nah, saya kan tidak butuh, gak ada teman. Chelsea juga sama. Ya udah saya cari teman. Tiba-tiba saya nemu cewek matre. Dia minta Robux abangku tuh sebenarnya dia gak sekolah. Jadi abangku itu manggil aku untuk selama